La camomille est une plante médicinale aux multiples bienfaits pour la santé, notamment pour ses effets calmants et relaxants, aide à réduire le stress, l'anxiété et à améliorer le sommeil. Elle possède des propriétés digestives, apaisant les troubles comme les ballonnements et les crampes, ainsi que des vertus anti-inflammatoires et antispasmodiques, utiles contre les douleurs menstruelles et musculaires. En usage externe, elle aide à traiter les irritations cutanées et les inflammations légères. Grâce à ses actions antioxydantes et antibactériennes, elle contribue également à renforcer le système immunitaire.